kardom. Pini nelitum dak Manja ahavar along dak Lumbajong Kidim Teron Model Village, dak Longki Teron Gaonbura ahem ajatai along nelitum pini nanglitum pherangke aphan nangchopha ateng pen nelitum along nangpalelo, nelitum ning aronglo. Lasi laso non non social media chethang kluk, lasi laso alam aputhak kaprek alam ta kali, lasi la non Inglongkiri Havar Amei ahemtun kekim alangli Thengbeng Engleng, Binong Engleng alanglitum kopi aning kematha lone, laso ahemtun me kai chok pu alam si pensi non pini social media along nanglitum pherangke lo athengno lamklar nelitum dak Manja ahavar pen lamthe chepaklangdun ke. Aphrangsi nelitum 2 tarik arni manpeng kedo Lumbajong MAC akehai Juni Timung a-quarter along alanglitum nanghang pen nelitum dak Manja ahavar neliphan ta arpu dokok, KKC along arpu dokok si neliphan nanghangpon, neli ta chetongdun. Lasi nelitum aphan alangli akehai Juni Timung abangke nelitum aphan mesen pen chedonji mene pusi alangli nangthanpon, nangbojaipon. Lasi nelitum aphan ta lam kaningje apor anta alanglitum Thengbeng Engleng atum apor anta nangchipe, alanglitum abangke aning kithi lapen nelitum hala akehai Welson Tisso aphansi kepathe pen ning kopilone alanglitum aning keso pen alangliphan nangtheng roropji pu anta alangli MAC akehai Juni Timung athengno alangli la-ansi nangtheng roropji pu kaningje alangliphan langplot pen lapen nelitum aphan bangpho pho pu pen nelitum abang bangpho damlo, alanglitum abangke kasungko bangpho vanglo, alanglitum ta neli ning mathalo haladak pen alanglitum abangke bang throk vang-ikjuilo. Inut abangke nangludun bor-idetlo. Ladak pensi alanglitum ke akehai Juni Timung MAC aphan langplot pen alanglitum bang throk an nangludundetlo. Inut abangke nangkedodun bor-i. Lasi ladak pen masi neli abangke alanglitum respect pipe akehai MAC akehai aphan respect pipe pin pen ladak pen masi nelitum abangke dak abang chedondedetlo. Alangli Juni Timung ta nang ingsai thekthedetlo. Lapen 4 tarik arni abangke koson kopuson ma pu nelitum dokave KKC abitung pen nelitum Inglongkiri Havar Amei along haladak hemtun kekim along langdamlo. Lasi haladak abangke koson ma pu alanglitum abangke la Thengbeng Engleng atum ari sangho atum ladak kacherap atum, inut banghini atum do, dak hemtun along barpi barso ahemsi kimlo, lapen haladak se artiver aningkan ningkan se artiver adim ta barpi barso adimsi alanglitum thiklo. Lasi laso aputhak ke nelitum dak Manja Havar Amei pen KKCA pen ke nelitum laso abangke ningduklo. Lasi alanglitum aphan lason ke mo aphi choklem kede nangji, lasi non nelitum case ta pi-etlo. Lapen anke laso case ke barpi barso nang dak hemtun along nangkekimpi, barpi barso nangkethonpi ke nelitum angdeng angdeng asong asong along, Rongbong Ronghang along ta nelitum paleji, nelitum lason do-an along ta nelitum laso case abangke nelitum paleji, lasi nang ingsai pivek nangji, lake nelitum lason abangke kethe keding atum ta nangcherap nangchetudun nangji, nelitum la Karbi Honghari nelitum amei kurusar atum la-an sose ing kepachanji Karbi atum dhorom ing barim lapen ilitum kaprek kaprek adhorom atum aphan ilitum langselet le lapen komane agirja komane amondir nelitum me kaidamdut pulote alanglitum ta kosonlo, hala alanglitum ata kopisi dojoipo, dojoije dei. Lasi nelitum ta dojoije, laso ahemtun me nangkekaipi ke. Lasi non kethe keding atum haladak hem chikimdun kethe keding atum manpeng do atum ta do tahai mane. Lasi laso ahem abangke nanglitum thirklong hem rit kedo atum, tangka poisa kedo atum, nanglitum laso along pasiksak dunde nangji. La havar along ke nelitum ta, nelitum non kevangji Hukurbar arni dokave nelitum havar pen anuttin arongtin ta bang kep kep non Hukurbar arni abangke nelitum haladak kai ateng kai amang hemtun kekimpo, lasi nangcherap nangchetudun nangji. Havar isi isi along bang kep kep vang-ikpet noi. Nelitum anta Manja havar pen ta bang kep nelitum vang-ikpo. Lasi haladak kai ateng kai amang laso ahemtun kepathir hadak iphu aphurun ipai phirun, angklim angphar hadak timut timi kachethanji, hala porom puthi kachethanji adim. Lasi nanglitum hala kethe keding atum manpeng do atum haladak hem ri kachikim dodun tahai. Lasi prapjin pen nanglitum ta laso chiterek lamo nanglitum methang methang aboha along kachedam repji aphansi nelitum dak Manja havar KKCA abitung pen nelitum lamklar nangpilo. Lasi prapjin pen nelitum nangchiningri padikrimlo. Dokave la Honghari kurusar do-an nang Pini tarik 5 niphai 10, la neli chatai mate neli la thengpi arum chom along sita pini nelitum la methang khei mate dhorom laso kachinghon pu aphuthaksi nelitum lapu alangli mohet jong lam pateplo, kethan pateplo. Lasi ahokpetlo, ladak la alangli kethan ateng pulote lapuson abangke hala keklem atum abang chokche chetlo. Athe ser do-an, rup do-an pulo tangte hadak karkli adim, kaphijo adim, si hala non alanglitum akehai atum, jeneba neki alanglitum kechikim kacherangdun pu atum, alanglitum abangke adim aklong chinilor, ladak ke do-an, ser do-an, rup do-an, ili Honghari aso ke lahenlo kethe-i, lahenlo keding-i pu chinilor penta alanglitum hala mo pen Beisanghoi pu Pharpi Barso ahem simardet, longle hiri dundet lapuson abangke alanglitum kethe keding alanglitum ke kabuji, betchari, rapchari alanglitum henlo. Da alanglitum abang lapuson je khei kereng-i adovan along abang Pharpi Barso kabonai pu abangke lake heloving ala, mane henopik alamlo. Athe lake la Wilson alangli, kongchum abang la KKCA alangli longle lapu ta kali. La kadokave ladak la ketok aron ateng, la alanglitum Beisangho atum nangkethan ateng pute la bang 17 arong asar atumsi ladak ke ilitum isi karkli adimlo, kaphijo adimlo pusi sthaniyo pilo. Halaso sthaniyo kipi along abang chinilor pen halabangso abostu ako kelangdunthu mate ko-otdunthu Pharpi Barso ahem kekimdam lapu lapuson abangke lake Arnam abang Hemphu Mukrang Rasinja atum abang bisar detji. Lasi alanglitum aphan choningridun ke neli ahin pen abangke neli ladak Hidim Teron rong asar lo, la Hidim Teron Model Village arong asar lo. Lasi nelitum ta KKCA mate Aron Barim along kedodun tang a-member lo. Lapen ason amung nelitum pen ta ningduklo, lapen kevangji alang akam an sitame la kachesong abo le dengpon pu tame mo pen alangli kipu nani case ta tame piji ba recho along hita bisar kidar hita piji pu. Halai hai along an hita nelitum ladak Hidim Teron Model Village, mate nelitum Manja angkang labangso KKCA keklem bangphu bangphi atum do. Lasi nelitum an ta cherapdunji lapen nelitum ta ardi pidunji pen alanglitum aphan ning aklong pen alanglitum aphan choningri abangke la jitu alanglitum Pharpi Barso kekim ahem amokha abangke la kalidet nangji. Athe Arnam arni dovan ser dovan dokok adim alanglitum lapuson keklempo abangke ilitum Honghari adhorom pen ke henopik alam lo. Ilitum abang karkli ajo ningke heyo ser dovan do, rup dovan do de, dovan chere pu. Anke non abangke hala dovan kechere, hiri kechere nangji adim si hala dak barpi barso kekim pu ke lake emethang adhorom aphan kachijinso si ba ili methang Karbi pu chipu pini chijinso meme nangnak lo. Lasi alanglitum ke thekere lapen ke rat det kepangri atum lo. Ba alanglitum si kadokave kepangri kepangdon nangji atum lo. Apotsi nelitum ahin pen kepu ke, je la non kemesenji aphan pen hala Welson Tisso aphan langle ra Arnam amahang ba Arnam aphan langra ilitum chorkli chophijo aso ba chorkli chophijo asong apot ilitum aphan aphan nangjinso thura hala kaiteng kai abang mo pen alangli besangho kepethek alanglitum alongtin pen arongtin pen bangkep bangkep dun nangji puta nelitum anta chesik dunpo, dunpo. Lasi laso aphrang abang kangsamjin lapen ke chibong charvo avepin pen dovan dopat alam pinak apot la alanglitum abang ta neli ahin pen kipu dun kengdet abang ke pu kaiteng kai abang aningkanvang ason chorkli chophijo adim ke adim thot pido longthot asonte ning arongpikji lapen ke Arnam ta alanglitum aphan ahirjume piji lapen ke alanglitum aphan inghonji. Lasi neli lam ke lapu-an lo, neli rong asar ahin pen ke. Mane alanglitum si klembangphu atum lo, alanglitum abudhi la alanglitum si birta vanlo, lasi lason abirta kevan ahut kevan un apotsi pini neli pu, nelitum achatai pu, chatai along pu, nelitum la non pini kachetong an ke la, nelitum ladak rong keja, mate nelitum la KKCA along chelangdunbom, mate nelitum klembom abangphu, abangphi atum ta dolo. Lasi neli lamthe ke lapu-an si pachini thekchotlo, la alanglitum aphan hala kachuk kekim dam lapen ke hala kapasiksak la alanglitum aphan untik neli ning aklong pen kachohang lapen kachoningridun abang ke dovan, ser dovan, rup dovan apot la dovan abang ke nepejok pira hala barpi barso ahem ason abang ke selamledet te alanglitum dhormo thepikji. Lasi alanglitum jo la langdamlo tangte arji dinglen alam, la pini keklang nangji alam kali, ba pini keklang nangji alam kali. Kedamtang niphai ha 9/12/2018 aningkan si labangso alongle laso KKCA atum aphan, amaiphu atum aphan, mate KKCA karkli asong atum aphan la kipi. Lake kadokave rong asar bangkre nerkep do, chai bangkre throksi do, la alanglitum ari dak ta do, lapen ke lahai ateng pen pulo tangte nelitum ta koson loma, alanglitum ta sapu aron abang, alanglitum aron chini atum abang ke lapuson si det asonte, kalang lasi jo lahenlo ho, alanglitum la ketok alu ke, lapen ke la ari dak ke jo la Beri Ingleng lahai hai atum kechengsi lo, lahai alanglitum rong asar atum si kadokave chirapet lapen chelangpet angdi sivet si kipi alongle apot labang ke pini alangli le kachonamdun, mate alangli le kachuridun pu alongle ta kali. Lasi la abang ke nelitum la kadokave Karbi Anglong. Aphrangsi pini India meeting atum dak kevang hek alanglitum aphan neli ahin pen kardom titilo, kardom. Lapen laso a media kelang kapur atum akorte ingjir atum aphan an setame kelang pajut suji aphansi neli ahin pen chinungrilo lapen alanglitum ningding pen langpo pusi neli alanglitum aphan kelang korte ingjir atum aphan ta kardom titilo, kardom. Kaningje-oji ke avelo, lapu neli aphrang setame rong asar pen ningjelo, lapen ke ilitum along kethe keding atum pen setame ningjelo. Alam ke aru le kokodak ta pati ketheji puson nangthaksi, ma alam ke lam lo. Alanglitum, la nelitum KKCA hemtun nangkekai pidut ke lake alanglitum chokchepiklo pusi lake neli ahin nangjong namji. Athema pi apot ma pulo tangte ha pirthe plangrap penta nelitum Hindu mate aron barim pu atum ke chokche chophijo aso pina. Lapen ke pirthe nangkehache pusitame guti pumpan det det te madu amonit sitame aron barim pulo tangte Tokchu chophejo aso atum pulo tangte, voti pum pandet, Hemphu Mukrang pachinidet det te, pirthe nanghacheche. Lasi lake monit aphan le kelang si le kali pusi neli ahin pen abangke jongdamji. Laso asai langno kechoklem aphan abangke neli ahin pen ke pinremlo la abangke. Monit ajan kechelang si le pulo tangte, hala nelitum KKCA ahemtun along abangke me nangkaipipedet nangji. Nelitum chokchedet tahai mane KKCA ahin pen sitame, nelitum along vangsi chingki chingvai na si halaso adim abangke me kaikedet nangji pusi lake neli ahin pen jongdamlo. Lapen ke lake Welson Tisso aphan le kelang si le kali. Se Welson Tisso ajoine pen ke hala KKCA ahemtun ke kekim kali, lapen alangli nangpakim toi kali. Ladak nelitum agreement do, mate lo kachitok do, rong 17 agaonbura ke ante la osomar kejui si alanglitum tinkok ma. Rong 17 asar pini rong kechokim, rong kechokim, rat kedo, mate rat pen latum chirung chirek pen chenglok rong ke rong opil thel nelitum dak kam keklem latum agang, laso agaonbura atum dak ridak kechipi ke, lake osomar kejui si tinkok ma pusi neli alanglitum aphan question karju lake. Thengbeng Engleng lapen ari sangho atum aphan question karju. Lake KKCA aphan kelang plot bor bong pu alam kalilo, hala bang 17 agaonbura atum aphanta alangli ahin pen ke, alanglitum ari sangho atum pen ke lake lang plot lo pusi neli ahin pen abangke kejongdak. Lasi kechokche le ke majok ta do, sitame alanglitum la nelitum hemtun abangke me nangkaipipik abangke ningdukpiklo, ningdukpiklo la abangke. Athe nelitum ke laso hemtun kekim kepi aphan lo pote, nelitum ke bisar kedar pen chenglok, chorki chophejo pen chenglok, pini langthe langpong asonsi nelitum ke lam ki kechepachoi adim si nelitum ke hadak ke hemtun kekim. Lake nelitum chonghu chonghi nang pu abuha le kekim kali. Lapen ke nelitum adovan theklor, nelitum adovan theklor along ke hadak ke barpi barso nangkekim ahem kekim pu ke lake nelitum aphan ta kali lake. Aron barim atum aphan ta kali. Alak ke Arnam aphansi alangli ke kegen pusi neli abangke jongdamji. Arnam aphansi kelang silet, Arnam aphansi kelang rem, Arnam aphansi kevitot keputot lake alangliphan, alanglitum aphan lake Arnam bisar vekji lake. La abangke chokche pusi neli ahin pen pudamji. Ladak ser dovan do, rup dovan do, chorki bomlo, chophejo bomlo. Nelitum ho 2018 pensi laso adovan adopat kebi. Mate nelitum ke amondir pulo. Bang asonte mondir church pusi pu la abangke. Sita nelitum abangke lahelo nelitum a-church lo, amondir lo, nelitum Arnam daksi do pusi nelitum dovan kebilo, ladak ke ingthok longlelo, phi-ing longlelo, lam junu nungje longji adim kalilo, la kalisi non alanglitum latrine hem nangkekim pu abangke lake chokchepik pusi neli ahin pen jongdampo. Lasi kevangjilang. Laso abang kang along kedodun akethe akeding atum, kaporhi kedo atum, sar tahai, lar tahai, sar do tahai, lar do tahai. Alanglitum ta la-an an pirthe adang kethepik Karbi Anglong along le dopiklang. La chiri hini vet adim along abangke pasisak dundedet non, pasisak dundedet si kemeji pusi neli ahin pen choningri damlo. Athe rong aso atum ke kabuji ajakong kompik, mate ketok kelang kompik. Mo kopine pen chokrak junkrak pen alanglitum aphanta komat me kopiline kematha pen pine pudop pulote lake osomar aphan kechongthui a-TV lo. Nelitum rong osomar rong oso ke akejunu ta puser tahai po, akeju pine amahang ta hangser tahai po. Laso ahut ke alanglitum aning kithi pen, mate aning kejangje pen alar kehui pu abangke ta chelangno ta. Lasi nanglitum kethe keding atum komat me jongsi laso achiri hini adang along komat me jongsi non dodun pulote prapjin pen neli ahin pen choningrilo. Nanglitum tangka do, poisa do, sar ansi, lar ansi, budhi do, sere do apot laso longle pen pa la chiri hini along pen. Ha? Chiri pho along, chiri pho adang alongle pen alanglitum aphan pajok ponte pusi neli ahin pen choningri damlo mate jong damlo. Lapen ke ladak le pirthe keledet apot along aprek aprek abang dodun tame pen donangpo, Karbi atum donang, Karbi Anglong po donangpo. Seta ladak abang ke la KKCA aphan kepekvek alongle along abang ke madu asongja punon, madu aleng kethe punon, madu arecho pusitame dak abang ke pasiksak dundedet ke pusi neli ahin pen choningri damlo. Lasi neli keningje ita avelo. Neli along, neli pen non doraprap. Laso apherangke amei pen, pen alangtum achetai pen pale damji, laso alangtum kevang ajoine pen neli along inut banghini ni don, nelitum ladak Manja KKCA amei aro nelitum dolang, lasi alanglitum dai the thini keningjeji do, lasi alanglitum pen le lamthe pon ding nang, kardom.